Hai. Hei. Hei. Awak kah jeuet tapeugah cara gét-gét peue han lé? Pakon ka kok-kok video Mualem? Pakon ka edit-edit video Mualem sabe lé? Hah? Watèe geupeudato Mualem ka kacok video, ka kok-kok, ka edit-edit. Kiban cara geupeugah Mualem? Geupeugah Mualem, seulama trôk meuninggai, ulama geutanyoe, ka geutinggai geutanyoe banmandum, hah? Ka awai gobnyan geuwoe bak Allah, hah? Geupeugah lé Mualem, jadi si Bustami calon gubernur Aceh ka teungoh jimita-mita wakil peugantoe Tutôb. Jadi geupeugah lé Mualem, adak jeuet cit beubèk jigantoe lé. Nyan ban, beujimundur laju keudeh mandum mangat talawan kotak kosong, geukheun lé Mualem. Jadi bèk ka edit lé awak kah, kapeugah seulama meuninggai Tutôb, hah? Mualem ka teunang, adak jeuet beulagèe nyan mandum mangat talawan kotak kosong. Nyang lagèe nyan ka edit lé awak kah untuk kapeurhot karakter Mualem. Jadi, bèk lagèe nyan, awak kah kon. Awak kah hana jeulaih ureueng mandum. Nyang hujat-hujat, nyang hina-hina Mualem, nyang edit-edit video Mualem. Akai keuh utak cit meukurek paléh. Nyan ban, untuk kapeukaco, untuk kapeukaco Aceh. Ha, kapeupok bansa Aceh ngon ulama uroe nyoe. Nyan deh bèk lagèe nyan laju keu ureueng, ka hana tadukong, ha? Karena droe teuh hana meurasa bansa Aceh, karena droe teuh akai teuh meukurek paléh, ha? Taduek keudroe teuh bak sagoe. Nyan ban. Ka hana jeuet keu peudukong, bèk jeuet keu peungaco. Nyan ban, beujeuet keu peunonton mantong. Nyan ban. Jadi uroe nyoe cit ka ék kapeuduek jaroe teuh talak, ha? Nyan ban kapike nyang jroh. Kiban Mualem politik, nyan ban sampoe uroe nyoe geupeutheun lé Mualem, keuneuk peujak seujarah jroh. Lagèe kana saboh rahmat perdamaian geubri lé Allah Taala. Nyang keu nyan atau nyan nyang keuneuk tuntut keuneuk peujak, nyan ban bah jroh teuh mandum. Nyoe hana, lam ulèe ka hina, ka hujat, ka fitnah, bermacam-macam adegan ka peugah awak kah. Nyan ban. Jadi awak kah utak peurusak, utak, ya, Pak. Ya. Oke, terima kasih, Pak. Ya. Utak awak kah, utak nyang utak udeueng gaboh lam ulèe tu. Awak kah cit kon ureueng hana ingin Aceh damé, hana ingin Aceh kondusif, hana ingin Aceh aman awak kah. Ha, sabé-sabé lam kapeukaco. Nyan ban. Nyang meukeusut awak kah ka ba-ba modus keunoe, ha? Aceh beumerdeka laju. Kiban cara Aceh beumerdeka laju? Peujuangan nyoe peue na lagèe tabalek tapak jaroe ka pike. Hah? Butuh watèe, butuh rintangan, butuh peujuangan. Nyan ban. Bèk ka pike kah mangat-mangat laju. Nyan ban. Tapike beujroh, beugöt cara ka tapike. Kan awak kah nyoe kon keuturonan jameun. Nyan ban. Kan meuseu tapeugah referendum, ha? Awak kah han tapiléh cit Aceh merdeka, han tapiléh Aceh bisa ngon RI, pasti awak kah kon tukang kaco. Nyan ban, meubati-bati, meubati-bati. Nyan ban. Dari masa jameun kadang kah awak kah na deundam keu ureueng peujuangan. Nyan ban. Maka jih uroe nyoe awak kah bahu-bahu lagèe-lagèe sabe-sabe. Nyan ban. Cuman modus sagai ka peugah hana bèrèh perdamaian, hana bèrèh ureueng peujak di dalam. Nyan ban. Kan 20 thôn ka peugah nyoe jih. Kiban cara 20 thôn? Damé 20 thôn, tapi gubernur Aceh 5 thôn. Watèe Denny Abdullah gubernur. Mualem Zakir Manaf sebagai wakil. Lalu peugah sabe. Tapi ka kalon bantuan segala macam. Mangat tulus lurus cara dalam nanggroe. Nyan ban. Rakyat pih hana that kucar-kacir. Nyan sedangkan péng per tahun nyang geukelola, tapi hana buet ureueng. Bèk salah. Nyan ban. Inoe ka tuntut ilèe, ka tuntut beusama-sama Mualem ilèe. Peue nyang ka geubri rahmat titik perdamaian MoU Helsinki nyang kana titik, bukon atau dalam perjanjian nyan. Ka tuntut beusama. Nyan ban. Sabe nyan tapeugah. Nyoe bèk ka peukaco, ka edit segala macam. Cit ka ék ka peuduek jaroe teutalak. Soe laén nyang na meunonjol politik lagèe Mualem. Ha. Uroe nyoe ka eu Mualem geupolitik ngon presiden nyang ka teupiléh, geupeugah pendekatan. Nyan ban. Uroe nyoe droe geuh keuneuk ék keu gubernur. Nyan ban. Jadi untuk watèe meulobi mangat. Nyan ban. Peue mantong harapan bansa Aceh mungkin trok. Ha, meunyoe hana tapeugah pendekatan, meukawi-kawi, meukawi-kawi, ha, lagèe thot, ka lheueh kupeugah sabe. Lagèe thot, han beujalan. Lagèe gubernur laén jih, lagèe provinsi laén jih, lagèe thot. Nyan ban. Geutanyoe na rahmat, na kekhususan. Dari istimewa Aceh, jeuet na kekhususan lom ibi keu Aceh. Nyan ban. Atau kekhususan nyan kiban cara beujeuet tapeujak. Bèk nan mantong kekhususan Aceh nyang dijok lé pusat. Jadi awak kah bèk ka edit nyoe, ka peutuna nyoe, ka peutuna jih. Nyan ban utak beuna, utak beuna. Beuh. Bèk saya kubuka video, video edit keu Mualem sabe. Hujat Mualem sabe. Ha. Watèe kutuna andreuk barô kan puro. Ha, ban. Awak kah teumeunak nyan hana meutumna nyan, hana meukirai nyan. Ha, ban. Teuma ilôn beu kutuna sabab tiep-tiep tapeugah video lagèe nyoe, ha? Geukalon lé bansa teuh. Ha, ban. Barô sa kupeugah video saboh nyan kan pula-pula pingkui ka hujat kèe. Tapi hana masalah. Sabab droe keuh kon calon peumimpin dan kon peumimpin. Ha, tapi uroe nyoe jeuet kukalon kiban perkembangan politik. Nyan ban, soe nyang jeuet tapeuduek di Aceh untuk ulèe pemerintah Aceh, untuk geupeujak undang-undang pemerintah Aceh. Nyan ban, bèk gadoh laloe ngon undang-undang gob leubeh. Bi awak kah, dia peugah haba.